So, amay nita mo namno. Ay, amo ito di dawari kita pakaagi bi ano Highway Hotel California. Alang-alang ito. Oh, alang-alang itlaw sini. Oh, may mga sekreto pa didi nga agian. Ano, tikan kami ha. Dito ano, MacArthur. Lumusot kami sekreto nga agian. Ang lusot daw hini nga to alang-alang. Mo ba yung takong may ada ako ano wifi na ano ba? Nag-live bunta ako. Pag ako nag-live makikita na nila. Magano ka naliwatin SIM card?